Etu bhal din ama khan jibon te dia nimite Isor ke dhanyabad di ase. Aro missionary ke bi, tai ke bi bishi dhanyabad di ase. Etu aji program ama khan mila mili kene Isor laga naam ucha kuri dibo nimite program bana nimite aro women leader aro vishwas manu kiman jon yate ase, sob ke Prabhu Jisu laga naam para salam janai ase. Aro khushi tu aji prithibi te nohoi, hoile bi sorgo te Prabhu Jisu logo angels kiman para khushi pai ase, etu bhai tinjon Isor laga family te ahibo para nimite. Aji para etu Isor laga kotha mani kena etu water baptism loise. Aro Isor laga kotha para koa nishina, etu prithibi te etu bhal laga kotha, good news, tai khan ke jana dibi. Vishwas hoa khan water baptism dibi. Jontu water baptism hoise, hodai dini ami laga kotha, ami laga hukum, etu jani kena, hikai kena, etu kheta kheta jabole dibi koi kena koa nishina. Aji tu baptism loise, aro etu piche te tu hodai kinika kuri kena Isor laga mon khabo, etu hisab kuri kena jabole hoise. Tu para Isor hi tai tinjon ke ashirwad dibo bili koi kena ami khan la prarthana rakha ase. Logote Abza Hoshli iman sal najani kena baptism loise, Prabhu Jisu ke vishwas ke hoi kena baptism loise, hoile bi Isor laga age para tai polai jai kena, najani kena, iman 50, 60 years chupchap hoi jai kena, itya tai naam lobole hi khushi kuri kena hi aji naam loi dibole ase. Aro aji para aro bi Isor laga chokra chokri ekta family khandan hisab te sob mila mili kena thakibo bole koi kena Isor ke bishi dhanyabad di ase. Aro Isor hi Abza ke aro ashirwad rakhi dibo bole koi kena etu bi jana ase. Ami khan eku logo prarthana kuribole mon ase. Ami kobole thaka tu Isor hi bahir tai tinjon tako di kena tai duijon jibon te Prabhu Jisu laga morom dekhabole dibo. Aro kinika thaki kena manu tai khan sai kena hosa hosa tai khan tu Isor laga chokra hoi jaise ho, enika tai khan laga jibon para, tai khan laga kotha para, tai khan laga kam para.